Kita berangkat. Sudah setengah malam, bro. Jadi sepi jalannya. Oke, ini sudah sampai di lokasi. Ini hutan di sini. Oh, ada air di situ. Sampai. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan menurun. Ini jalannya kah? Sini kah? Buntu. Hah? Wah iya, bakal melalui nah. Sambut bang. Pas di belakang. Nih. Ternyata jalannya buntu, saudara. Ini jam tengah malam, masuk hutan. Oh mancing. Aduh. Duh. Icih. Alhamdulillah sampai. Hah? Dalam kah sudah? Oke. Sekarang udah sampai lokasi. Kita ambil sinter dulu. Kayaknya nyamuknya banyak ini. Oh, itu. Ini sungainya. Lihat nggak? Kelihatan ya? Nah ini suasana di tempat kita mancing. Ini posisinya di belakang kita mancing. Nah, semuanya hutannya. Wah, mudah-mudahan dapatnya sudah ada tempatnya. Oke lah, kita mulai aja ya. Ya, kita mulai. Jadi ini umpan cacing.
Oke. Sip. Mantap, mantap. Top Marco top. Strike bro. Ini dari kan ini waktu. Nah, dari waktu. Itu nanti dari. Akhirnya strike bro, ikan apa ini namanya, ikan Thailand ya? Thailand. Apa seru gimana? Ya. Ini. Nah, sudah. Oke. Strike pertama ternyata ikan panjang, belut panjang Thailand. Kita lanjut lagi. Ada yang bunyi-bunyi. Kita coba lihat. Ada apakah gerangan? Kayaknya nggak ada ya. Nggak ada apa-apa. Ini persis di belakang kita duduk. Pintar banget ya. Bekas tebangan bambu. Bang? Hah? Oke. Kita lanjut lagi. Oke, kita pindah cari tempat yang lain.
Bila. Tuh. Nomor bodi mana? Hah? Nomor bal. Tahu? Ini Om Ina ini. Nah, mana tadi kuliah juga? Dapat ilan dia. Ini, Dalam ini. kelihatan lah. Coba. Nah, ini kita malam ini dapat satu makhluk. Nah, ini. Nah, oke. Iya, mantap. Sekarang hari sudah menjelang subuh, tapi boncos lagi.